Byddai'n testyn o'r Efengyl yn ôl Luc, penod 19, ar y 10fed adnod. Luc 19, adnod 10. Canis mab y dyn a ddaeth i geisio ac i gadw yr hyn a gollasid. Nawr, mae J.C. Ryle yn disgrifio'r hanes yma o droedigedd Zaccheus fel hanes, os chi'n cofio'r adroddiad yn yr ysgrythyr, camel yn mynd trwy grau nodwydd. Mynd trwy llygad y nodwydd, y twll bach. Hynny yw amhosib. Ac i ddweud y gwir, ond nid yw'n wir am bob troedigedd. Ond os ych chi'n edrych ar yr hanes yma, dyma i chi enghraifft lle mae'n edrych yn gwbl amhosib. Gŵr oedd yn gyfoethog, ond hefyd wedi ennill llawer o'i arian drwy dwyll. Yr oedd yn un a oedd yn wrthyn i bawb yn yr ardal. Yr oedd yn gasglwr trethu. Ond wrth ystyried pa mor ofnadw o un oedd y cymeriad yma, mae yn sicr yn hanes sydd yn dod â llawer o obaith i unrhyw un sy'n gwrando. Sicr bod na rai dros y blynyddoedd, ni'n gallu tystio hyn i'n hunan, efallai wedi dod i oedfa, ac efallai y faich yn cynyddu ac yn bod na rhyw flinder yn yr ansicrwydd cyn dod i gredu. Ac yr anobaith. Ac efallai'n dod i oedfa ac yn gobeithio y bydd yr pregethwr yn dweud rhywbeth fydd yn help. Falle bod yna rai wedi bod mewn sefyllfa tebyg. A falle bod yna rai yn gwrando nawr. Yn gobeithio, yn meddwl nad oes gobaith ac yn teimlo na fydd na neges posib i rywun fel chi. Ac efallai, ond bod yna rhyw elfen o obaith yna. Wel, mae yna obaith yn yr adroddiad yma. Achos am hanes, i ni'n gweld nerth gras Iesu Grist ar waith fan hyn. Y neges o obaith i'r gweithaf o fewn cymdeithas. Allwch chi ddim dychmygu un llawer gwaith na'r un yma. Yr oedd yn twyllo, yr oedd yn dwyn, yr oedd yn falch o weld pobl eraill yn dioddef ac yn colli yn ariannol, efallai mynd yn dlawd, a'i fod yn cynyddu mewn statws ac mewn cyfoeth. Ond mae'n obaith felly, pa mae rhai fel hwn yn cael ei hachub. Falle bod yna rhywun o'r diwedd, i chi wedi dod i weld eich pechod, efallai yn teimlo rhyw euogrwydd fel mynyddoedd byd ac yn teimlo yr angen yna. Efallai yn teimlo bod chi ymhlith y gweithaf o fewn cymdeithas. Neu wedi gweld eich rhagryth a bod eich cyflwr chi mor eglur o'ch blaen chi. Chi'n teimlo, os nad chi yw'r gweithaf, chi'n teimlo fel y gweithaf o fewn cymdeithas. Ond am neges obaith sydd yma i chi, be mae'n dweud wrthyn ni yw hyn? Fe ddaeth Iesu Grist i achub rhai fel chi. Dyna yw'r neges, dyna yw'r efengyl, dyna beth yw'r neges bob pnawn Sul, dyna i ni'n gobeithio mewn capeli sydd yn ffyddlon i air Duw, y bydd yna rhyw ddychweliad, rhyw ddydd, o ddod i gyhoeddi yr efengyl. Sef hwn, mae Iesu Grist wedi dod i achub rhai fel chi. Ac y neges yw, sut mae wedi dod i achub rhai fel chi. A'r neges yw i ddweud beth yw'r rhan Duw yn yr achubiaeth, ac hefyd y neges yw beth yw eich rhan chi yn yr achubiaeth. Beth sy'n rhaid i chi wneud, achos o fewn capeli heddi fydden nhw'n dweud, wel, triol eich gorau, a fod yn neis, a fod yn garedig, a ceisio bod mor foesol as i posib, ac efallai bod chi'n well na pobl eraill, mae popeth yn iawn. Ond nid dyna'r neges i ni'n dweud, a nid dyna'r neges mae'r Beibl yn ei ddweud. Ond yr neges yr efengyl yw bod yna obaith i'r gweithaf o fewn cymdeithas. A rhai sy'n teimlo mae nhw yw'r gweithaf o fewn cymdeithas. Eseia 1:18. Dewch yr awr hon ac ymresymwn, medda'r arglwydd, pe byddai eich pechodau fel ysgarlad ant cynwyned ar eira. Pe cochent fel porffor, byddant fel glan. Dyna yw'r neges. Gallai'r sefyllfa ddim fod yn waith na'r hyn oedd yn nghalon Zaccheus. Am ddyn drwg. Am dwyllwr. Am un oedd yn ymfalchio
mewn colled yr oedd eraill yn ei ddioddef. Ond dyma'r neges yw bod yna obaith i'r gweithaf, i bob math o bechodau. A beth mae Esea'n dweud, yr union yr un peth ac sydd yn yr Efengil. Fe all eich pechodau sydd fel ysgarled a'n cynwyned ar eira. Mae'n bosib i chi fod mor bir cyn diwedd yr oedfa. Dyna'r neges, dyna'r gobaith. A pwrpas yr oedfa, bob disil yw hyn, yw i ddweud wrthych chi sut mae hwnna'n bosib. Sut gall eich enaid chi fod yn wynach na'r eira, a pe cochent y porffor gallan bod fel glân. Mor bir, mor lan. Does dim un achos sydd yn rhy anodd i Iesu Grist. Pob un a ddaw at Grist ceir yr addewid na fydd gwarthodiad. Dyna'r addewid. Does, dwi ddim yn bosib. I ni'n gwybod dwi ddim yn bosib, achos y mae Duw wedi bod yn rhan o'r cynllun cyn llunio'r byd. Felly os yw hwnna'n wir a ni'n credu fod bod wedi bod yn trefnu'r achubiaeth yma cyn i'r byd cael ei greu, ac felly, os yw Zaccheus yn dod at Grist, yna beth ni'n gwybod yw fe fydd na dderbyniad. Rhaid bod na. Achos dwi ddim yn bosib i Dduw sydd yn holl alluog, sydd wedi trefnu'r holl beth, cyn i'r byd cael ei greu, a'r holl ragluniaethau, a'r holl beth yn arwain i fyny at y man yma, at y goeden yma, dwi ddim yn bosib i'r hanes fod yn fethiant. Ac felly neges i ni'n dweud, does dim methu yn bodoli. Fe ddaw enaid at Grist a cael derbyniad. Pan daw enaid at Grist, fe fydd na dderbyniad. Daeth i geisio ac i achub rhai colledig fel chi a fi. Dyna yw'r testyn. Am newyddion, am Efengil, am ras. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar y ceisio Zaccheus. Yr hyn yr oes Zaccheus yn ei wneud. Yn ail, hoffwn ni edrych ar ceisio Crist. Ceisio Iesu Grist, yr hyn oedd e'n ei wneud. Ac yn olaf, cadwedigaeth Crist. Wel, ceisio Zaccheus, ceisio Crist ac cadwedigaeth Crist. Wel, yn gyntaf, ceisio Zaccheus. Yr hyn i ni'n ei ddysgu yma am y ceisio a wnaeth Zaccheus yw dim ond yr ychydig eiriau. Na i ddarllen adnod 2 at 4, a dyma'r unig ddisgrifiad sydd gennym o'r ceisio a wnaeth Zaccheus. Adnod 2, a gwele ŵr a elwyd wrth i enw Zaccheus, ac fe oedd ben publican, a hwn oedd gyfoethog, ac yr oedd fe yn ceisio gweled yr Iesu pwy oedd oedd. Ac ni allai gan y dyrfa, am ei fod yn fychan o gorffolaeth, ac fe arredodd o'r blaen, ac a ddringodd i sycamorwydden, fel y gallai ei weled o blegyd yr oedd fe i ddyfod y ffordd honno. Na, dyna gyd i ni'n gwybod. I bob ymddangosiad, yr unig wybodaeth a gawn am geisio yma, ar ran Zaccheus, oedd yr elfen fach o chwilfrydedd. Nawr, dyna'r unig beth i ni'n ei weld. Falle bod yna rhywbeth arall ti cefn, i ni ddim yn gwybod, ond cybelled o bod ni'n gwybod, yw fod yna rhyw fath o chwilfrydedd. Roedd eisiau gwybod rhywbeth. Efallai bod wedi deffro yn y bore ac wedi clywed fod yr Iesu yn mynd i ddod trwy Jericho. Efallai mae dyna beth oedd wedi digwydd. Roedd wedi clywed fod yr Iesu'n dod. Efallai wedi dechrau meddwl, tybed sut un yw'r Iesu. Mae wedi clywed rhywbeth amdano fe. Tybed sut un yw wedi clywed rhywfaint. Ac yna fod yna awydd i weld dros ei hun. Os yw pobl yn siarad amdano fe, ac mae gen i amser, sbar, beth am i fi'n fynd i weld? Efallai bod dim ond yn chwilfrydedd am olwg yr Iesu. Sut un oedd e? Achos falle oedd Zaccheus yn ddyn byr, yn fach o gorffolaeth, a falle oedd e'n meddwl, mae'n rhaid bod yr Iesu'n ddyn mawr. Falle bod e'n meddwl, dim ond ar y lefel yna, rhywbeth corfforol. Falle oedd e'n meddwl, sut olwg, sut lygau, dwi'n gwybod, falle mae rhyw chwilfrydedd felly. Neu falle roedd e'n hyd yn oed yn fwy na yna, falle oedd eisiau gwybod sut fath berson oedd e, sut bersonoliaeth oedd gan yr Iesu, oedd na rhyw awdurdod yn fe, oedd e'n berson fwy swyl, oedd e'n berson oedd yn gwneud pethau, ond ddim eisiau tynnu, oedd e'n gwybod sut un oedd yr Iesu, ac oedd e eisiau gwybod mwy. Falle oedd e'n ddyn cryf, yn arweiniwr.
Ond roedd yn ddigon o chwilfrydedd mwyn ac yn peri iddo ddringo I fyny'r goeden. Na, rwy'n fel Zaccheus I ddringo fyny goeden, dwi ddim yn meddwl bod e'n neud hyn yn ei amser hamdden. Tybiwn ni bod wedi dringo lan y goeden achos oedd chwilfrydedd ganddo. Digon o chwilfrydedd oedd ddim yn poeni gormod am yr embaras os oedd pobl yn mynd I weld y casglwr trethu fwyaf enwog yn yr ardal, yr un o'r oedden nhw'n cysau fwyaf, edrychwch arno fe lan y goeden. Nawr, oedd e'n ddigon o chwilfrydedd I beri iddo fe wneud na. A bydde wedi gallu wneud, oedd y sicrmrwydd oedd brigau yn is I lawr, felly oedd yn haws I rwy'n byr I gallu dechrau dringo I fyny, ac felly fe ath e fyny. Ond nid yw hyn yn gyffroes. Mae mor gyffroes y modd y gall yr ysbryd glân gychwyn gwaith yng nghalon pobl. Efallai lle nad oes unrhyw arwydd ei bod yn ceisio hyd yn oed. Nawr, I ni'n gwybod wrth gwrs yn athrawieithol I ragluniaeth fawr y nef drefnu byddai amgylchiadau yn arwain popeth at y man yma. Ni'n gwybod na. I ni'n gwybod I ddiw cyn llunio'r byd I drefnu'r rhagluniaethau bydd Zaccheus yno. I ni'n gwybod na. A be fyddai cyflwr I enaid e pryd hynny. Trefnwyd y cyfan Ond o ran yr hyn a oedd yn wybodus I Zaccheus ei hun ac I bawb arall wrth edrych ar y digwyddiad, yr hyn I ni'n gallu dweud yw chwilfrydedd yn unig oedd I weld. Dim ond eisiau ffindo mas oedd e. Doedd dim baich am ei bechod, doedd ddim yn teimlo'n eog, doedd ddim yn poeni am uffer na tragwyddoldeb, doedd ddim wedi gweld unrhyw dystiol, dim byd. Yr unig beth I ni'n gwybod fan hyn yw roedd eisiau gwybod mwy. Roedd na ryw chwilfrydedd. Ac felly, I rai o'n hamgylch ni efallai yma, neu rai o'n teuluoedd yn cyfeillion, neu rai sy'n gwrando, efallai bod ryw chwilfrydedd wedi cychwyn yng nghalon rhywun, efallai gallai fod trwy weld ymateb cydweithiwr yn y gwaith. Falle wedi yn gwybod ei bod yn Gristnogion, neu falle rhywun sydd ddim yn Gristion. A wedi edrych ar rhywun yn trin rhywun arall mewn ffordd erchyll. Ac am y tro cyntaf bod nhw wedi dechrau meddwl, mae hwnna'n afiach. Sut all cydweithiwr trin rhywun arall fel yna? Gallai fod dim ond rhywbeth felly, ac hwnna'n ddigon I feddwl rhaid bod na fwy. Neu falle bod Cristion yn y gweithle, a bod rhywun wedi gweld, wel, petai wedi bod yn fi, fydden ni wedi gwylltio'n ofnadw, fydden ni wedi talu nhw'n ôl. Ond oedd wedi dangos gymaint o ras, ac wedi meddwl sut gallai fod, gallai fod yn hynny, y tystiolaeth bywyd Cristion. Efallai nad yw'r Cristion wedi dweud yn rhywbeth, ond bod na rhywbeth am berson y Cristion. Maen nhw fel halen y ddeiar. Maen nhw byw bod y glân a ffyr yn y gweithle. A bod hwn, ar ôl cyfnod misoedd blynyddoedd efallai, bod pobl yn edrych ar eich tystiolaeth chi ac wedi dechrau meddwl, wel ie. Mae rhywbeth rhyfedd iawn fan hyn, mae mor wahanol I unrhyw beth dwi wedi weld, a falle bydden nhw'n dweud, dwi'n nabod Cristnogion, ond dim byd tebyg i'r rhain, neu hwn, neu hon. A bod hwnna yn ei hun yn dechrau chwilfrydedd. Dyn nhw'n ceisio, dyn nhw'n teimlo'n eog, ond mae yna rhywbeth yn ei meddyliau. Maen nhw'n meddwl, dwi eisiau ffeindio mwy mas am y peth. Neu falle wedi clywed gair o dystiolaeth. Ac am ffordd iachawdwriaeth. Neu falle gwrando ar y newyddion. A bod rhyw newyddion tris ofnadw ac yn meddwl petaw ni yn y sefyllfa yna. Bydde mywyd wedi dod I ben yn y fan a'r lle. Ac dwi'n barod I farw. A bod hwnna'n ddigon. Newyddion am 6 neu 7 neu 8 neu 9 neu 10 o gloch yn oll. A maen nhw'n eistedd. A mae rhywbeth yn digwydd sy'n peri nhw'n ddychryn am y chwilfrydedd. Yn meddwl, rhaid I fi ffeindio mwy mas am y pethau yma. Efallai bod hwnna'n chwilfrydedd. Gall fod mewn oedfa. Neu falle rhywun yn gwrando ar y we adre. Falle bod rhywun un o nawr, bod y teulu efallai yn gwrando. A falle bod yna un o'r teulu sydd heb unrhyw ddiddordeb o gwbl, o bod nhw'n gorfod gwrando. Ond rhywsut neu gilydd, a maen nhw'n dechrau dangos arwyddion
o chwilfrydydd. Maen nhw'n dechrau gwrando. Neu mewn oedfa, neu ble bynnag, efallai lle gynt yn ystod yr oedfa bregethu, yr oedden nhw'n cysgu'n syth. Ond nawr rywsut, dyn nhw ddim yn cysgu. Maen nhw'n effron, dydyn nhw? Mae'n od yn diwedd, fi'n gwybod, mae'n anodd, fi'n siŵr mae hwn yn natur ysbrydol peth, sut mae Satan yn dod ac mae'n frwydr i gadw neffro mewn cwrdd. Ond beth chi'n gwylio rhyw gêm bel droed neu rygbi sydd diddordeb da chi, pryn yw'r cwsg wedyn ni, achos chi mor awyddus i weld beth rwy'n ysgorio, a chi ddim yn gwybod gysgu gwbl, neu rhyw raglen i chi'n hoffi, rhyw raglen ddogfed, ond dod i bregeth. Mae'r cwsg yn dod yn diwedd. A chi'n meddwl am beth, wel, oes diddordeb, ond fi'n gwybod mae'r rhan o'r frwydr. Ond i rai, chi'n gweld nhw o'r cychwyn. Dwi'n gwybod sawl un dwi wedi gweld dros y blynyddoedd, mae'r bregeth yn dechrau, cystal nhw'n dod â sach gysgu gyda nhw a gobenydd. A maen nhw wedi setlo i gysgu cyn i fi agor, cyn i fi dweud y testyn. A chi'n gwybod, does dim diddordeb. Does dim diddordeb ganddyn nhw. Maen nhw wedi setlo, maen nhw mewn rhyw freuddwyd ymhell. Does dim awydd ganddyn nhw. Ac chi'n gweld na ymhlith yr hau, falle yr ifanc wrth yn dyfu fyny, a maen nhw'n gwrthryfela. A chi'n gweld, os nad cwsg yw a bod nhw ddim yn rhai sy'n dieddol o gysgu, mae'r ffôn yn dod mas. A chi'n gweld nhw'n edrych ar ei ffôn. A maen nhw'n darllen ei ffôn, a maen nhw'n anfon neges destun ar ei ffôn. Chi'n gweld y cyfan, hyn o'r rhai falle'n siopa yn ystod yr oedfa. Dim diddordeb o gwbl. Dim diddordeb. Ac os nad oes ffôn, maen nhw'n cyfri'r pibai tu nôl, maen nhw'n edrych mas trwy'r ffenest, maen nhw'n gweld y haul yn tywynnu trwy'r ffenestri lliw yma, ac maen nhw'n mwynhau gweld y lliwiau. Pob math o bethau, ond rywsut neu gilydd. Maen nhw'n dechrau gwrando. A chi'n meddwl, beth sydd wedi digwydd? A chi'n meddwl, falle rhywbeth bach oedd ond wythnos nesaf falle. Maen nhw'n gwrando mwy. Ac chi'n meddwl, oes na rhywbeth i digwydd, na rhyw chwilfrydedd yna, dyn nhw ddim yn deall e. Mae rhywbeth wedi newid. Ac mae yna rhyw ganolbwyntio. Mae fel sychus yn dweud, doedd e, siwr o fod, ddim yn disgwyl y bydda fe'n ceisio, ond clywed fod yr Iesu yn teithio trwy Jericho. Ac yna'n gwybod fydda fe'n mynd heibio ar y fan ar lle, ac felly benderfynodd e ceisio. Dim ceisio unrhyw beth mawr, ond roedd e'n rhywbeth. Roedd yn rhywbeth, i ni ddim yn dweud, mae'r Cristion yn llawenhau ond ydyn nhw. Pan ni'n gweld unrhyw arwydd o ganolbwyntio chwilfrydedd, ac i ni'n meddwl, yw hwn yn yr arglwydd yn cychwyn gwaith ynddyn nhw. A fe all rhywun fod yn gwrando nawr, a bod nhw, falle fel fe di newydd ddisgrifio, yn y cartref, a mae mlaen yn y cefndir, ond dim diddordeb, erioed wedi bod. Rhywsut neu gilydd, falle bydd nhw'n trio cuddio'r peth. Falle un o'r cael llyged, ond dyn nhw ddim yn cysgu. Maen nhw'n gwrando pob gair. Beth yw e? Mae yna rhyw chwilfrydedd. Wel, gadewch i ni symud ymlaen. Achos mae'r ceisio yna yn hyfryd ac mae ni angen gweld ceisio, ond mae hwn llawer fwy pwysig. Pwynt da yw hwn, ceisio Crist. Y ceisio mae Iesu Grist yn ei wneud. Ac mae hwn sydd yn traws newid popeth. Canis mab y dyn a ddaeth i geisio ac i gadw yr hyn a gollasid. Dyna pam daeth Iesu Grist i'r byd. Fe ddaeth e i geisio chi. Fe ddaeth e i achub i'ch cadw chi. Dyna pam y daeth i'r byd. Fe ddaeth e, allwch chi fynd yn fwy personol, fe ddaeth Iesu Grist i'r byd, i'r pwrpas o achub sychus. Dyna pam y daeth i'r byd. Anghofiwch pawb arall am y tro, mae'r neges o obaith i pawb arall, ond yn yr achos yma, fe ddaeth Iesu Grist i achub rhai fel sychus. Fe ddaeth e i geisio rhai fel sychus. Yr oedd Iesu Grist wedi dod i geisio sychus. Nawr ni'n gwybod, fe ddechreuodd y ceisio yma yn rhagwyddoldeb, cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen. Fe drefnodd y drindod y cyfarfod yna. Fe drefnwyd y dorf bydde yno. Fe drefnwyd y bydde'r casglwr trethu sychus yno.
Yr oedd na goeden, allech chi ddweud, os ych chi eisiau mynd i'r manylion, mae rhaid o fod, yr oedd yr arglwydd yn rhagwyddoldeb yn gwybod byddai'r hedyn wedi blannu rhywsut trwy aderyn yn glanio, a bod yna hedyn yn glanio yn y tŷ, a byddai'r sycamore wyddyn wedi tyfu digon, a byddai yna frigyn reit ar y gwaelod, jes yn y fan ar lle, mwyn i Sychais wedi camu ar y goeden, achos oedd e ddim yn gallu gweld dros ben pobl. Dyna yw rhagluniaeth fawr y nef, fe drefnodd e'r cyfan, fe roedd yr Iesu wedi dod i geisio hwn, a fe ddarparodd e bopeth oedd angen ar Sychais i ddod i gredu. Mae mor gyffroes yn dweud. Yr oedd Iesu Grist yn gwybod y cyfan am Sychais, yr oedd yn gwybod am ei holl fywyd, roedd yn gwybod am ei deulu. Roedd Iesu Grist yn gwybod nid yn unig am holl deulu Sychais, ond am y teulu dwi Sychais ddim yn gwybod amdano hun, yn mynd nôl i'r cyn-dadau. I hen daid, roedd yn gwybod y cyfan. Roedd yn gwybod pa swydd byddai Sychais yn ei gael. Roedd yn gwybod sut byddai'n cael y swydd. Ac oedd yn gwybod yr hyn a fyddai'n wneud tra yn y swydd. Roedd yn gwybod y byddai Sychais yn dwyllwr. Roedd yn gwybod byddai Sychais yn cadw llawer o'r arian i'w hun. Fe wybu Iesu Grist y cyfan am Sychais, yr oedd yr holl hanes, pob pechod, pob ceiniog oedd e wedi ddwyn. Ond o 6. A phan ddaeth yr Iesu i'r lle, fe edrychodd i fyny, ac a'i canfief, ac a ddywedodd wrtho, Sychais, disgyn ar frys, cynnes rhaid i mi heddiw aros yn dy dŷ di. Mae'n anhygoel, dweud. Mae'r fath awdurdod, mae'n edrych lan, mae'n dweud, dwi'n mynd i gyfarfod â thi yn y tŷ mewn munud bach, tir lawr a gloi, achos mae'n mater o frys. Ond hapa damwain oedd y cyfan yn ôl pob sôn. Cyn belled a bod Sychais yn y cwestiwn, gallai fe fod wedi aros yn ei dŷ, gallai fod wedi mynd i'r gwaith, gallai fe fod wedi bod yn cyfri arian. Ond na, fe benderfynodd e mynd yna. Oedd e wedi wneud i ran o mynd i geisio. Ond yr hyn sydd yn rhoi y darlun llawn i chi, yr oedd yr Iesu yn gwybod yr holl hanes ac edrychodd yn syth lan i'r goeden, a dde tyrd lawr achos dwi am dy gyfarfod ti. Wrth gwrs yr oedd yr Iesu'n gwybod y byddai yno. Cyn dod ar ei strydodd ysblenydd Jericho, gwybu'r Iesu y byddai'r dorf yno. Yn wir, dyma beth sy'n ffaith. Yr oedd yr Iesu yn gwybod rhagrydd calonau'r dorf. Achos chi allu deall byddai'r dorf yn grac gyda Sychais am fod yn dwyllwr, casglwr trethu ac yn dweud celwydd. Ond dyma beth oedd yn rhagrydd. Yr oedd y dorf sy'n fod yn meddwl i bod nhw'n well na Sychais, achos o'n nhw ddim yn casglwr trethu ac yn dwy'n arian. A rhywsut neu gilydd, fe ddeithon nhw i'r casgla bod nhw'n bobl lot gwell, ond doedden nhw ddim. Roedden nhw yn yr un cwch. Dim ond bod eu pechod nhw'n cael ei arddangos mewn ffordd wahanol, ond oedd nhw'n meddwl bod nhw'n gymaint gwell. Edrychwch ar hwn. Mae hwn yn frwnt. Ond oedd yr Iesu yn gwybod cyflwr y dorf a chyflwr Sychais. Roedd yn gwybod y byddai Sychais wedi dringo i fyny i weld dros penne'r dorf, ac oedd yn gwybod beth fyddai ar ei feddwl. Yn wir, gwaith yr ysbryd glân. Hyn oedd y cynllun a achoswyd iddo fod yn chwilfrydig yn y lle cyntaf. Ond nid yw hwnna'n wir. Gwaith yr ysbryd glân oedd wedi trefnu y byddai yno. Ac felly yn rhan o'r holl cynllun mawr, edrychodd yr Iesu fyny a gweld Sychais, ac yna awdurdodol fe drefnodd e fynd i'w dŷ. Ac am ras, am geisio ar ran yr Iesu, trefnwyd hyn gan y drindod, am orchymyn tyrd i lawr. Ond o 5, fe edrychodd i fyny ac y canfief, ac a ddywedodd wrtho Sychais, disgyn ar frys, cynnes rhaid i mi heddi, aros yn dy dŷ di. Gai ofyn, ydych chi neu rhywun yn gallu gweld arwyddion o Grist yn eich ceisio chi? Falle rhywun sy'n gwrando yn gallu tystio. Dwi yn gwybod i sicrwydd bod yna rhywbeth rhyfedd, rhywbeth allanol, rhywbeth y tu hwnt i fi. Chi'n gallu tystio i'r ffaith
bod arwyddion fod Iesu Grist yn ymestyn allan, yn eich ceisio chi. A oes na ddigwyddiadau wedi dod ar eich traws chi, sydd un ar ôl y llall efallai wedi achosi chi ddechrau meddwl, ystyried yn eich enaid. Lle cynt nid oedd diddordeb o gwbl ganddo chi, ond nawr mae'n achosi i chi feddwl. Gai ofyn, os na arwyddion fod yr Iesu yn eich ceisio chi nawr drwy ddod â phobl ar eich traws, ar draws llwybr eich bywyd chi sydd wedi achosi chi feddwl, i feddwl mwy ac i feddwl am dragwyddoldeb. Efallai bod rhywun wedi cael swydd, efallai bod rhywun wedi dod i'r teulu, efallai bod chi wedi cwrdd â rhywun yn eich tŷ chi ar hap, a bod chi wedi dod yn gyfeillion gyda nhw, a bod nhw wedi dechrau siarad bod rhywbeth i'ch hoffus amdano nhw, ond chi wedi dod i ddeall bod nhw'n Gristnogion. Gallai fod yn lot o beth, allai chi fod yn symud tŷ, mae hwnna'n bosib, allai chi fod wedi symud tŷ am yr cymdogion yn Gristnogion, ond rhywsut neu gilydd i chi'n hoffi nhw. Chi wedi dechrau siarad yn nhw a chi'n ymddiried yn nhw, ond mae rhywbeth wedi wneud i chi'n meddwl sut digwyddodd hyn, a chi'n meddwl, hapa damwain yw e, ond nawr i chi'n dechrau meddwl mae'r pethau mae'n adio i fyny. Un ar ôl y llall. Falle 6 mis yn ôl fyddech chi byth wedi meddwl am dragwyddoldeb. Falle 6 mis yn ôl fyddech chi byth wedi meddwl am Grist. Ond nawr am ryw reswm, mae yna rhywbeth allanol wedi dechrau digwydd i chi. A mae'r pethau mae'n pentyrru lan, a mae'n dechrau corddi'r dyfroedd, mae'n dechrau cynhyrfu o ddi mewn chi. Ac i chi nawr am geisio tipyn bach mwy efallai. Ond dyma yw'r arwyddion fod yr Iesu yn eich ceisio chi. Efallai mewn oedfa. Falle dath rhan o'r neges fel mellten ar eich traws. A llorio chi efallai, ond yn dwi'n bosib i rai sydd wedi bod mewn oedfaon syl ar ôl syl ar ôl syl, ond erioed wedi deall, erioed wedi ystyried, wedi derbyn y cyfan efallai yn y pen, ond yn sydyn iawn mae yna rhyw neges yn dod yn mynd eich taro chi. Ond nawr mae wedi cael y fath effaith, a nawr efallai bod eich deffro chi efallai yn reiddiol, i chi'n flin ar neges. Mae hwn yn digwydd yn aml, mae'r unigolyn wedi siglo, wedi hysgwyd, wedi deffro. A maen nhw'n grac gyda'r neges, ac yn aml iawn maen nhw'n grac gyda'r un sy'n rhoi y neges, a falle bod yn cymryd chydig bach, falle wythnos neu ddwy, falle misoedd, falle blynyddoedd, falle bod ein mor grac maen nhw'n mynd i ffwrdd am ddegawdau. Ond bod na rhywbeth wedi digwydd sydd wedi siglo nhw. Ond i rai, efallai, bod nhw'n flin i ddechrau, ond wedyn, bod e ddim yn flin am yn hir, falle mewn oedfa, mae'r neges wedi siglo nhw, wedi hysgwyd nhw, a maen nhw wedi argyhoeddi, a nawr maen nhw'n teimlo, mae'r Iesu wedi gwneud, mae wedi dod, mae'n dechrau fy ngheisio fi. A nhw'n gallu anghofio'r peth. Falle rhyw adnod neu air a ddywedwyd i chi flynyddoedd yn ôl, mae hwn yn bosib yn diwedd. Falle bod rhai yng nghanol i bedolrwydd, falle mewn gweithredoedd pechadurus hyd yn oed. Ac o nunlle, allan o nunlle, bod y adnod yn dod i atgof. A maen nhw'n cofio'r adnod. Neu falle emyn, rhyw bennill o emyn. A rhywsut, nhw'n gwybod, o ble ddath hwnna, mae wedi dod o nunlle o gwbl, a maen nhw'n eistedd fyna, falle mewn rhyw gynger, neu be bynnag gêm, neu rhyw weithred, neu maen nhw'n dweud celwydd, neu be bynnag yw e, maen nhw'n gwneud rhyw weithred, ac yn sydyn iawn, mae'r adnod yma'n dod, ac mae'n hyn i corddi, a dyn nhw'n gallu anghofio amdano fe. Beth yw hwn? Ond nid Iesu Grist yn eich ceisio chi, ond nid yw e, i ni'n gweddio mae'r Iesu yn ymestyn allan ei fraich allan ato chi. Ond ni gallai fod yn hynny, dyna yw tystiolaeth pob Cristion. Rhywsut neu gilydd, dyna fydd pob Cristion yn ei ddweud. Bod ceisio'r Iesu ohonom ni, llawer gwell na mae'n ceisio fi o'r Iesu. Ond pa mae'r Iesu yn ceisio? Wel, mae'n waith sydd yn cael ei gychwyn, fydd yn cael ei gwblhau, mae'n mor bwerus. A dyma i chi ras bod yr Iesu yn fodlon ceisio ni a fod e'n hir ymaros. I rai mae wedi bod yn ei ceisio nhw am ddegawdau. Ac i rai efallai wedi cael ei magu ar aelwyd Gristnogol ac efallai yn ei 60au, yn ei 70au, a fod yr rieni wedi hen fynd i'r bedd. Ac efallai fydd na rhyw dystiolaeth mewn rhyw gyfarfod. Bod na rhyw adnod i dod i gof, a beth yw yr Iesu yn ymestyn allan. Ac yr Iesu yn ei ceisio nhw. A nawr, maen nhw'n dechrau ceisio mwy.
Mae yna rhyw berthynas yma. Ond gwaith wedi cael ei gychwyn rhag wyddoldeb. Wel, yn olaf yn drydydd. Beth am gadwedigaeth Iesu Grist? Canis mab y dyn a ddaeth i geisio, ni'n gwybod hwnna, ni'n gallu gweld Ond ac i gadw yr hyn a gollasid, i achub yr hyn a gollasid. Dyna yw'r efengil. Dyma pam y daeth. Fe ddaeth i geisio eich enaid chi, fe ddaeth i gadw, i achub eich enaid chi. Chi sydd yn golledig ar goll mewn bywyd, ond hefyd yn rhagwyddoldeb fyddwch chi'n golledig. Fel y ddafad golledig. Darlun o'r ddafad yn crwydro. Amal iawn i chi'n cael y darlun yma o defaid sydd ddim yn dangos llawer o allu yn gwneud y pethau mwyaf twp allan. Ac yn mynd â'i hunan i llefydd fwyaf peryglus. Ac yn crwydro i ffwrdd o'r bugail. Dyn nhw ddim yn gallu hela. Yn bita'r gwair, ond os ydyn nhw mewn cae sydd heb wair, maen nhw mewn trwbl. Ac os ydyn nhw mewn cae sydd heb wair ac heb ddŵr, fydden nhw'n marw. A be maen nhw'n neud? Maen nhw'n crwydro i ffwrdd o'r bugail. Am dwptra, ond nid yna'r byd. Maen nhw'n crwydro yn bell o'r Iesu. Ac maen nhw'n mynd yn bellach, ac yn bellach, ac i'n ganol y byd. Ond yna daw y bugail da i'r ddafad golledig. Mae'r bugail yn mynd allan i chwilio am y ddafad golledig. A fe allan chwilio cymryd amser. Ond yna fe ddaw y bugail at y ddafad coll, ac yna be mae'n neud ar ôl ffeindo'r ddafad coll? Mae'n rhoi y ddafad coll ar ei ysgwyddau, ac mae'n cario'r ddafad coll i ddiogelwch. Ond nid dyma yw'r darlun o achubiaeth ac am yr enaid. Dyma pam y dath Iesu Grist i achub enaid sydd ar goll. Os oes yna rhywun sy'n gwrando ac yn meddwl, wel, dwi ddim wedi bod yn ddigon crefyddol, dwi wedi bod yn bell o pethau. Wel, wrth gwrs dyna pam dath Iesu Grist i achub rhai sydd wedi mynd yn bell. Nawr allai fod yn gorfforol, gall rhywun fod yn bell o fewn yr eglwys, a'i cylonau wedi hen galedu. Ond mae rhai yn crwydro'n bell hefyd i ganol y byd. Ond beth bynnag yw'r crwydro, fe ddath Iesu Grist i geisio ac i gadw rhai sydd ar goll. Dyna yw'r neges. Rhai sy'n crwydro i ffwrdd o Iesu Grist, i ffwrdd o ddiogelwch, yn dilyn i llwybrau hunan. I mynd i'r mannau hynny a dymuno nhw fynd i'r llefydd hynny. Sawl enaid sydd yn gwrando sydd wedi dod i weld hyn eich bod chi mor bell o Grist. Efallai yn dod i weld sa'n gwybod ble ydw i. Chi wedi crwydro a chrwydro. Efallai bod chi wedi drysu'n llwyr. A chi ddim yn gwybod beth yw pwrpas unrhyw beth mwyach. Chi ddim yn gwybod beth sydd yn wir. Chi'n gwybod ble mae yna obaith i'w gael. Chi ddim yn gwybod pwy i gredu. Allwn ni ddweud hwn wrthych chi, does neb ar wahan i'r Iesu. Allwn ni ddweud hyn wrthych chi, allwch chi fynd i grwydro unrhyw le a chwilio am atebion, chewch chi mohonyn nhw, gewch chi ddim ateb unrhyw le, unrhyw grefydd, unrhyw athroniaeth, unrhyw beth. Does dim ateb i'r broblem sy'n ganddo. Mae'r baich yn rhy fawr. Mae ei ogrwydd pechod yn erchill. A does dim ateb, ond allai roed ddim ar ateb. Yr unig ateb yw at yr arglwydd Iesu Grist, y bugail da. Efallai bod chi wedi crwydro'n bell. Efallai roedd amser yr oeddech chi yn clywed llais y bugail yn eich galw chi. Efallai roeddech chi yn yr oedfa ac yn clywed rhywle yn y pellter llais yr efengil yn galw arnoch chi. Ond o'ch chi wedi hen droi cefn. A mae'r llais wedi hen ddeflannu. Chi ddim yn ei clywed. Chi ddim yn gwybod nawr fod oedfa ar y Sul. Chi ddim yn gwybod bod cwrt gweddi ar nos Fercher. Chi ddim yn gwybod bod cwrt pobl ifanc ar nos Wener. Chi ddim yn gwybod bod dim byd o'r fath. Chi ddim yn gwybod bod yna wersylltoedd. Chi ddim yn gwybod bod yna gynadleddoedd. Chi ddim yn gwybod dim byd. Chi'n cofio, mae cwrdd nos Sul. Chi wedi hen fynd i'r byd. Ond nawr troi ras i chi'n clywed llais y bugail. Lle gynt yr oedden chi'n ei glywed yn y pellter ac wedi hen fynd. Ond nawr troi ras a dyna yw gras yw tro o tro. Chi'n sicr ddim yn heiddi fe. Ond mae'r Iesu yn ei ras a'i drigaredd wedi dod i geisio ac i gadw rai fel chi. Mae wedi dod i chwilio amdano chi. A mae'r blynyddoedd wedi mynd. A mae'r pechod wedi bod mor ddwys, mor erchill. Hyd yn oed falle bod rhai yn eog o gablu a codi dwrn lan at Duw a dweud ac yn cysau'r Sul
ac yn cysau'r efengyl, ond rhywsut trwy ras i chi wedi clywed I lais yn galw arnoch chi. Does dim heiddiant. Ond dyma yw'r efengyl. Beth ych chi'n clywed mewn capeli ar draws y wlad? Dwi ddim yn gwybod, achos be maen nhw'n dweud wrth chi yw neges o anobaith. Maen nhw'n dweud, triwch eich gorau I blesio Dyw, cyffwrdd pren y bydd e'n fodlon I chi fynd i'r nefoedd. Does dim gobaith yna. Ond I ni'n dweud wrth chi hyn, yma yna obaith yn Iesu Grist. Yr unig obaith. Fedrwch chi ddim gwella'ch hunan, I chi rifrwnt, ond dath Iesu Grist I geisio ac I gadw rhywun fel chi a fi. A mae llais y bugail efallai yn cynyddu ac yn cynyddu. Mathew 11:28. Deiwch ata fi bawb ar y sydd yn flinderog ac yn llwythog. A beth yw'r addewid? A mi a esmwythaf arnoch. Cymerwch fy iau arnoch a dysgwch gennyf canis pam addfwyn y dwyf a gostyngedig o galon a chwi a gewch o'r ffwystra i'ch eneidiau. Falle bod rhywun yn teimlo bod angen gorffwys ar eich enaid. Wel, mae'r Iesu'n dweud, dewch ata fi os ych chi'n flinderog, canis fy iau sydd esmwyth am baich sydd ysgafn. Mae baich crefydd yn drwm. Does dim gobaith yno. Ond am faich, am iau, sy'n gan yr Iesu, mae'n ysgafn. O, mae dod at yr Iesu, mae'n delio gyda'ch baich. Am eiliad, ych chi ddychmygu yr eiliad pan daw bugail a chodi'r ddafad coll i'w freichiau. Cofiwch gweld rhaglen. Sôn am fynyddoedd Cymru. A sut oedd y pobl oedd yn mynd allan yn y nos I achub pobl oedd mewn trebeinion trauma. Dafad oedd dwi'n credu. Wedi syrthio lawr. A roddodd y dynion yma I bywydau mewn peryg, roedd yna nifer ohonyn nhw ac un yn dringo lawr yn goffa pigo'r ddafad lan ac yn cicio. Ac oedd pobl I fyny gyda'r haf. Ond allai ddychmygu y cicio gyda'r ddafad am ryddhad pan rhoddwyd traed y ddafad ar dir gwastad. Ond nid yna iachawdwriaeth. Dyna'n gweddi ni rhyw ddiwrnod. I ni'n credu bod Dyw yn abal. Os yw yn ôl i'w wyllus fe ddaw diwrnod y bydd na rhyw Gymro neu rhywun sydd ddim yn siarad Cymraeg yn darllen y cyfieithiad. Rhywun yn dod i'r oedfa. Ac yna rhywun arall. Ac yna rhywun arall. Ac yna rhywsut neu gilydd, fi ddim lle lawr llawr. A fi rhywun arall, a rhywun arall, a rhywun arall. Mae'n bosib, mae wedi digwydd yng Nghymru yn dwi. Ac y bydden nhw'n dod yn flinderog ac yn clywed am y bugail da, clywed am yr Iesu. Yr un oedd wedi edrych lan at Zaccheus a dweud, tyrd lawr, tyrd lawr. Am eiliad, pan oedd y bugail yn gafael yn y ddafad. Dyma'r unig ateb, nid dod fel ni'n clywed mewn sawl lle ar draws y byd bellach, mae'n dris bod yng Nghymru, ond mae'n rhemp yng Nghymru, o'r ychydig llefydd sydd yn honni fod yn gryfyddol sydd ar ôl yn y wlad hon, y neges maen nhw'n dod yw, mae'r Iesu wedi dod I roi cyngor I chi, I sut I wella'ch bywyd ac helpu pobl eraill. Dyna'r neges maen nhw'n rhoi. Maen nhw wedi dweud bod wedi dod I roi siampl I chi a sut I fyw. Sut yr byd allan I fyw yn ôl siampl Iesu Grist? Dwi ddim yn gwybod, ond dyna'r neges maen nhw'n rhoi. O, maen nhw'n anghywir. A gwai nhw am I ddweud e. Fe ddath Iesu Grist I geisio ac I gadw I achub pechaduriaid fel chi a fi. Dyna pam y dath e. Dim y siampl. Fedrwch chi ddim gwella'ch hunan, ond fe ddath eich achub chi. Fe ddath ei geisio chi, fe ddath eich achub chi. Dath ei achub enaid o golledigaeth. Fe ddath I roed ei einioes ei hun, ei fywyd dros
neidiau pechadurus. Dyna pam y dath dyma o holl bwrpas I fywyd fe ddath I ddangos yn ystod I fywyd ei fod wedi cadw'r gyfraith a bodloni gofynion y tad. Fel ein cynrychiolydd ni, dyna oedd y holl bwrpas ei fywyd perffaith oedd bodloni'r tad. Yr oedd fi yn dod fel cynrychiolydd i'r bobl yma, ac fe rhodda fi fy mherffeithrwydd arnyn nhw. Ond mae'n rhaid cael cosb. Ni'n gwybod na dyna pam dath fe garlamodd ei fryn Calfaria, ac yno fe roddodd ei ddwylo pur ar led, ac yno fe gosbwyd Iesu Grist am ein pechodau ni. Dyna yw achubiaeth. Fe ddath ei achub enaid, trwy fyw yn eich lle, trwy farw yn eich lle. Fe dalodd pris am ein rhyddid ni o gaethiwed. Rhaid oedd iddo fe wneud efo'r hyn. Doedd dim ffordd arall. Myna cyfiawnder Duw bod perffeithrwydd, a dyna wnaeth Crist. Buodd fyw bywyd perffaith. Mynodd cyfiawnder Duw'r cosb. A fe gymerodd Iesu'r gosb. Yno ar y groes fe ddeliodd Iesu Grist ar broblem. Llifodd ei waed o'i wythiennau a gorwyd ffynon I olchi pob staen y pechadur I ffwrdd. Fe ddath ei geisio ac I gadw ein heneidio ni. Dyna y pechadur. Dyna pam y dath Dyna'r neges, does dim neges arall, dyna yw'r neges. A pan mae yna neges felly'n cael ei rhoed, a pan mae yna waith o'r nef, dyma beth sy'n digwydd. Bob tro. Adnod 8, yn yr achos yma, dyma beth ni'n gweld, ond mae'n gallu amrywio o berson I berson, ond adnod 8, a Zacchaeus a safodd ac y ddywedodd oedd yr arglwydd wele hanner fy na o arglwydd yr ydw yn I roddi'r tlodion, ac os dygais dim o'r eiddo neb trwy gamachwyn yr ydw yn I dalu ar ei bedwerydd, a'r Iesu a ddywedodd wrtho, heddiw y daeth achawdwriaeth i'r tu hwn, oherwydd ei fod yntai yn fab I Abram, yr wyt ti nawr yn Gristion. Ti wedi edifarhau. Mae yna arwyddion o fywyd I weld yno ti. Mae gwirth wedi digwydd. Mae J.C. Ryle yn dweud hwn. Dwi ddim yn gwybod faint o bobl fydd yn cytuno gyda hwn bellach. Sicr ddim yn I ddweud fel hyn. Ffydd nad yw yn puro'r galon ar bywyd, nid yw yn ffydd o gwbl. Dwi'n yn chwarae gwmpas. Dwi'n yn dweud, falle fod, falle ddim. Yn dweud, dyw e ddim. Mae'n mynd mlaen. Gras ni ellir ei weld fel goleuni, na'i flasu fel halen, nid yw yn ras, ond rhagryth yw. Dyna beth oedd J.C. Ryle. Ond oedd e'n gallu dweud I sicrwydd. Cyn bellaf bod ni'n gallu dweud. Yr oedd Zacchaeus wedi deall. Wel, mae sicrwydd gyda ni, achos mae'r Iesu wedi dweud ei hun. Daeth achawdwriaeth i'r tu hwn. Ond mae J.C. Ryle yn mynd ymlaen. Mae'n dweud, mae y dyn sydd yn proffesu I adnabod Crist ac ymddiried ynddo tra yn glynu I bechod a'r byd, yn mynd I golledigaeth tra yn dal celwydd yn ei ddeheulaw. Mae hwnna'n codi dychryn. Mae'r un yma yn dal, mae'r proffesor yma yn dal celwydd yn ei ddeheulaw. Mae di wneud proffes. Ond mae'n glynu, sylwch y gair, I ni gyd yn syrthio I bechod, I ni gyd yn cael cyfnodau lle ni'n gwrthgilio ac I ni'n gadael yr arglwydd lawr. Ond be ni'n dweud fan hyn yw, pan I ni'n gweld y glynu i'r byd ac I bechod. Mae yna rhywbeth mawr o'i le. Felly byddwch yn ofalus gyda phroffes hyd yn oed. Achos pan mae Crist ar waith, mae gwirth yn digwydd. Ac ni'n gweld yr hanes yma. Gai ofyn wrth gloi, a ydych chi wedi gweld eich pechod a theimlo baich ei ogrwydd eich pechod? A ydych chi wedi gweld braich Cris yn ymestyn atoch? Ydych chi'n gallu dweud, mae yna rhywbeth wedi digwydd o tu fas I mi, dwi'n mynd deall beth sydd wedi digwydd. Ond rhywsut mae yn fydd atynnu, dyna yw gras sydd yn anorchfygol. Mae gras yr arglwydd. Gwaith yr ysbryd glân, mae'r gras yna yn anorchfygol. Chi'n ffeindio chi ddim yn gallu wrthod a mae'n cael eich tyndenu chi nes ac yn nes, a mae llais y bugail yn dod yn gliriach ac yn gliriach tan o'r diwedd, a mae'n arwain eich enaid a droed y groes, ond dyna yw gwir iach awdwriaeth.
O, na fydda na rhywun sy'n gwrando heddi, fydda nhw wedi dod at droed y groes, ac wrth droed y groes, am le i fod. Mae'r gwaed yn pistillo allan o gweithiau yn yr Iesu, a mae fel ffynon, a mae'n eich golchi chi'n wynach na'r era. Am emyn, mi glywaf dyna'r lais yn galw arna fi i ddod a golchi meiau gyd yn afon Calfari. Os yna rhywun heddi sydd wedi clywed llais yr arglwydd yn galw arnynt, a be mae'n galw arnoch chi? I ddod a golchi meiau gyd yn afon Calfari. Wel, os felly dwedwch hwn. Arglwydd dyma fi ar dy alwad i cana fenaid yn y gwaed a gaid ar Galfari. Am eiriau sy'n llawn gobaith. Cynnes mab y dyn a ddaeth i geisio ac i gadw yr hyn a gollasid. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr Efengyl Sanctaidd. Yn diolch am yr arglwydd Iesu Grist. Ac yn gweddio bydd dy lan ysbryd ar waith yn peri fod na chwilfrydedd yng nghalon rhai, a bod y chwilfrydedd yn cynyddu wrth yn glywed llais y bugail yn galw arnynt. Ac o, na fi na rai, fydd wrth droed y groes, hyd yn oed heddi. Te'r gweithio ni'n plith, i ni'n gofyn i'n holl trwy enw a ceiddiant yn hadlwydd Iesu Grist. Amen.